Hnub no noj tshais tag peb sawv ntxov rov qab tuaj mus ua teb, tuaj txog ntawm no sawv daws tab tom zaum zom zaws ntawm no thiab. Tab mus ua suav qhev luaj teb na, hnub no cov phooj ywg sawv daws tab tom tuaj na. Npawg Daim, koj sim piav seb hnub nej mus teb li cas na? Hnub no ces peb mus ua teb ces tuaj thab thaum suav, ua suav qhev ces yog li no na. Mus ces lawv yuav kom luaj ces muab pav ib kheeb kheej, sua kom dub dub li no ces lawv yuav nkaug av ces lawv yuav nyiaj yuav kub no. Ces nkees kawg nkaus li na. Tshav los kub, ntseeb los muaj ntseeb, nkawj los muaj nkawj, yeeb nkawj los plev li plev thiab ces yeej qaug zog kawg li, tab sis cas tes txom nyem lawm lam tuaj ua ntu puav xwb ntag na. Nrog Suav sib ceg sib ceg ces ho tseem yuav kom ua zoo tshaj qub lawm thiab no ne cov phooj ywg. Peb ua neej nyob rau teb chaws no ces ua luag qhev npaum li no. Nej puas muaj leej twg es tseem hlub peb thiab? Saib na, luaj tej no pes fab kawg nkaus li. Tej nroj tsuag, tej tog xyoob tog ntoo no yuav muab txiav pav ua tej pwb pob, yuav muab kwv mus rau puag nram kev tag nrho li no na. Tsam no peb tab tom luaj xwb, es caum caum peb saib hnub twg peb yuav kwv mus li cas thiab os. Cov no yog cov uas luaj, cov uas tab tom sawv pawg lug sib pes nrhav puag nram no yog cov uas sua. Tej tus uas tab tom yuav ntov no tseem yuav muab txiav tej vwb vog pav tag nrho huv tib si thiab. Ua nyuaj kawg nkaus li os. Caum peb txuas ntxiv hmo no mus rau tag kis saib peb yuav ua mus zoo li cas na. Es nej sawv daws caum caum peb thiab os. Peb tab tom luaj qhov no rau pem, tsaus ntuj no ces tej zaum luaj tshab rau sab pem lawm. Fab npaum li no ntag na. Vauv, koj sim tham me ntsis saib nej tuaj ua teb no puas nyuaj thiab puas khwv li cas rau li cas rau cov phooj ywg thiab sob. Khwv tas zog na. Hais no rau peb cov phooj ywg os, peb tuaj ua zog no ces kuj khwv tas zog thiab, nyuaj tshaj plaws. Nyuaj tshaj plaws li. Ua tej no ces kuj tsis yooj yooj yim thiab, ua nyuaj tshaj plaws txhua yam li. Peb ces zoo tib qho rau hais tias yog suav yug peb xwb. Peb lub neej txom nyem ces. Nej tuaj ua zog ntawm no suav yug nej li cas rau li cas thiab na? Zaub yug mov xwb tiag. Tej zaum kuj kev puas kuj tsis tau zaub mov zoo noj thiab. Tsov thaib tsov tsau thiab xwb las as zoo no na. Tej zaum ces yus kuj nrhiav yus noj thiab zaub mov na. Nyuaj kawg. Tsis pom qab yuav ua txuj twg li os. Nkag tau ua zog suav mas suav phem tshaj plaws lauj. Suav khoo tuag nthi, tawm los suav tsis phem nyiaj. Yog li ntawd ces, yog li ntawd ces kuj txhais tau tias yog ua tsis tag ces kuj yuav tsis tau nyiaj yuav cia li mus li no thiab. Yog qhov ntau no, yog peb ua tsis tau zoo, peb ua tsis tiav ces tej zaum Peb sawv daws kuj tau hnov lawv cov ua liaj teb no kuj tau tham thiab, kev ua zog no kuj yog ib yam uas nyuaj kawg nkaus thiab. Luaj khwv npaum li no los yog hais tias ua tsis tau raws li suab siab nyiam mas suab kuj tsis them nyiaj thiab. Muaj qee lub sij hawm los lawv kuj tsis muaj noj tsis muaj haus thiab, kev los puas thiab, tej qee lub sij hawm lawv kuj mus lov ntsuag xyoob tuam tswm tej coj los noj lawm xwb, yeej tsis muaj dab tsi noj li thiab no, yeej yog txom nyem kawg nkaus. Thaum ub peb Hmoob lub neej ces mab sua tsis tuaj ces tej nyuag suav tsis tuaj na, ces peb kuj tsis tau ua dag ua zog li thiab na. No ces tej nom tej tswv muab muag rau suav tas ces peb tuaj ua lawv zog mas thaum tsis txhawj no lawv kuj hais tias ua rog dig xwb kuj tau thiab no. Dhau qhov ntawd los ces Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws rau siab raws peb hmo no mus rau tag kis, seb me ntsis yav tsaus ntuj no peb yuav ua mus xaus li cas thiab mus vaj mus tsev li cas na. Nej tso dej tso num thiab los caum peb thiab os. Ua tsaug ntau caw nej rau peb ib pliag no thiab raws peb mus thiab na, saib peb ua mus xaus li cas nej thiaj pom thiab os. Ib hnub teb los txog, tav su no cov phooj ywg peb txhua leej txhua tus los noj su, caw nej los nrog peb noj su thiab. Hnub no los nag kawg nkaus li, peb los mus ua su, qhov cub ces ncho pa lug zoo li no xwb los twb tsis tau mov noj thiab na. Saib os, peb txoj kev txom nyem ua luag qhev zoo li no na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Nrog peb noj su, hnub no tsis muaj dab tsi noj ces peb noj ntses thiab noj mam xus xwb. Ua ib hnub teb tav su los txog es puas tshaib plab thiab noj puas qab na lawm? Noj los peb noj mov lawm. Peb tuaj ua suav zog, peb tuaj ua zaub ua mov nram hav zoov noj lawm. Tus twg tsis tau noj su ces los koom ib tsoom phooj ywg lawm. Raws peb, peb noj su tag mus rau yav tsaus ntuj thiab. Tam no tsaus ntuj lawm tiag, yuav mus tsev lawm. Lub liab plig puag tim npoo ntuj nej pom kaj kaj puag tim no. Tab tom pav thiab tab tom luaj li no. Hnub no peb yuav so li no lawm, luag tuaj ntos roob. Ob tug no nyuam qhuav tuaj tshiab tuaj koom peb na. Caum peb rau tag kis saib peb yuav tuaj mus teb li cas.